urganizà u trasportu di e famiglie, quandu ci hè un malatu chì deve parte in urgenza, ci paria veramente di primura è hè una di e dumande forte. Dunque, u SAMU, è bè, ne semu felici perchè hè d'accunsentu oghje per urganizà u trasportu di e famiglie quandu un malatu deve parte in urgenza. Un'altra dumanda forte dinò di sta muzione hè di permette à unu di i dui parenti di pudè piglià l'aviò sanitariu incù u so zitellu malatu, quand'ellu hè pussibule, di sicuru. Un'altra dumanda forte dinò hè di dumandà à a Sicurità suciale di piglià in contu e spese cagiunate da u sbarcu di un passaghjeru vuluntariu chì dunque accittaria di falà in l'aviò, parchì un accumpagnante d'un malatu partutu in urgenza pudessi piglià l'aviò. È po u più impurtante dinò hè chì ci hà da esse un cumitatu di seguitu chì hà da dunque suità è vede sì tutte e dumande forte chì no avemu vutatu in sta muzione saranu messe in piazza.